Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца со тевзан нах ву, тӀаккха хӀинца суна уллехь волчо ша вовзийтар ву хӀинца, хьо вовзийтахьа суна? Со Хьамзат ю сан цӀе, Юхигов Хьамзат Юхигович. 1938-гӀа шарахь вина ву махкахь. Кхузара доха вайнах, халкъ дохочу хенахь, дӀавигна Казахстане хьайна, Жамбуловской области. Дика ду, Хьамзат, хӀинца суна хьоьгара хаа лууш дерг хӀун ду аьлча, хӀинца хьан ден цӀе, тӀаккха да, вежарий, тӀаккха церан хьан уллера гондахьанаш ду, дежарий, уьш цӀераш яхьана ду, иштта хьан гергарнаш уллераш буй ду? Хьан да, нана а ду, йиша, ваша, иштта. Тхан да Жибиров Юхуд бохуш хилла, тӀаккха нана Мадар яра цуьнан цӀе, Мана олура цунах. ТӀаккха сол воккху ши ваша, кхо ваша хилла тхан. Сулаймай, Салманна, Салавди. Салма тхо дохийчи, тхох къастийна кхечу агӀор дӀавигира лаьм тӀера. И тхо хьа ца кхечча, цуьнан кхалхар хилла. Юха ши йиша, Падам, Минги бохуш. Падам хӀокху сахьт яц, дӀаяьлла, Сулайма а вац, хӀинца виснарг со е, Салавди е, Минги бохуш, Момоев Вахин нана ю. ТӀаккха тхо кхоъ ду диссина. ХӀара, Хьамзат, хӀинца хьо жима волчу хенахь ду, хӀинца хьо махка тӀехь вина элира-кх, элирий? Вина. ХӀинца хьуна жима волчу хенахь хьо махка тӀехь долу хьал дуй, иштта дагадогӀуш хӀун ду хьуна? ХӀара иштта баккхийчара муха алара, махка тӀе кхолла муха елла, кхуза адамаш муьлхачу хенахь догӀуш хиллера олуш, иштта хьан-м дуьйцуш хезий хьуна баккхийчара? Делахь, бакъдерг аьлча, цуьнах дерг суна дика ца хаьа. Хьала Чармой лам олуш, лам бу-кх тхан хьала Элсанаш лакхахь. Болуш бу хӀинца а ду, кешнашна, чертишна цигахь. Цигахь Ӏаш хилла тхан дай. Хьалхалера. Юха Шемелла шена и лам беза говрашна тӀом беш ма хилла Шемел. Имам Шемел. Шайна меттиг лаха аьлча, тхан дайша хӀара меттиг хӀокхуза вахьа хӀокху юкъахь, иза тевзина а, кхунна а юкъахь цхьа татол хи а хилла, кӀеззиг хилла. Тевзина тхо хӀокху юьртал хьалха йиллина ю боху. ТӀаккха уьш охьа а баьхкина, цара иштта хӀара меттиг карайчи, юха хьалабаьхна-кх уьш. Шу тенгара мохк лаха баьхкина дара тхаьш, мохк карай, мохк аьлла. Оцунах хьадаьлла ду бохуш хезна суна, мохк ду бохуш. Кхин суна цунах дийца хууш вац. Мегар ду, Хьамзат. Кхин цхьа хӀума ду. ХӀинца хьо жима волчу хенахь, хьо дуьххьара дона, кху дӀа ишколаш яра, я хьуьжарш яра, хьо волчу заманахь дона. Хьан и дешар дона, кхузара дуьйна дӀавахар дешар, муьлхачу хенахь дагадогӀу хьуна и? И со дӀавоьдучу хенахь, Казахстане тхо дӀадуьгучу хенахь, дага-м догӀу суна, хӀинца вай хӀокху чохь Ӏаш долу санна. Ну, школаш, хьуьжарш, бахам, ца бахам, и лело дагадогӀуш вац. Вац, оцу хенахь дӀадуьгучу хенахь мел хан хилла? Сен дера хилла, 4-5 шо иштта. 4-5 шо, тӀаккха хьуна дагадогӀур дац. ТӀаккха шу цигахь дӀадохийначу хенахь шу мичахьа метте кхаьчна шу? Тхо дӀадохийчи, тхо, со е, тхан дай-нана е, тхан деваша е, цуьнан йоӀ а. Тхо цхьа пхи-ялх адам Даймбира олуш ю, вай лам тӀехь цхьа меттиг. Цигара къастийна Акмолинской области дӀадигна. Цига оцу ломара дӀадигна-кх шу? ДӀадигна, хӀара вайн ярташ дӀайохийначул тӀаьхьа. Цхьа бутт тӀехь иштта дӀадигна тхо. Вовшах йохь лам тӀехь вис-виснарг тӀе гулбеш, гӀала тӀехь и дагадогӀуш ву суна. Эрна арахь йоккха карт йолуш, йоккха карт, оцу кертахь бажа санна чу лаьхкина. Йолчо эцце цӀе латий шена юург-мерг йохар яра, тхан яа яцара дукха хӀума. Нехан ца хилла. ТӀаккха иштта тӀаьхьа дӀадигна тхо. Тхо Акмолинской области кхаьчнера, тӀаккха тхан вежарий, йижарий уьш ма Жамбулской области. Юха ши шо даьллачу хенахь, Салади тхан ваша тӀаьхьа а веана, 47-й год долуш, долучу хенахь тхо Жамбуле хьадалийра. И дагадогӀу суна. Юха 49-й годехь Казахстанехь школе вахана со дуьххьара. 49-й, хьо первый классе вахара? Первый классе вахара со. ТӀаккха цигахь хьо ишколе вахачу хенахь, казахи бераш хилла, цара нохчий бераш дарий хьоьца доьшуш? Дера, дара уьш, кӀезиг дара. Дара. КӀезиг дара. ДагадогӀуш тӀехь. Тхо долчохь вообще нохчой цхьа иттех семья бен яцара. Уьш цхьа баккхий нах, Бераш, даже и Абуханов воккха Шаид ваша Желил вара соьца, тӀаккха Келавелла волуш ю вайн дӀа ГӀодехьа. Цигахь вара Дауд бохуш цхьа стаг, оцу цигара. Цуьнан Абу Хьасан, Исрапилов Абу Хьасан, Абу Къосам, тӀаккха Абдурахманов СайдигӀа ши йиша яра, Тамусай, ПетӀамат бохуш. Иштта кхин дукха бераш дацара. ХӀинца шу шайн чуьра дона, цигахь денда, тӀаккха девежарий, кхин берш дона, цхьаьний уьш Ӏачу хенахь дона, уьш хӀун лелош бара дона, и лелош дерг хаа хир ду вайна, уьш оцу хенахь дона, хьуна дагабогӀуш берш барий цигахь дона? Бара, денда ца хилира тхан, тхан да, нана. ТӀаккха хилира денда? ДӀадигара. ТӀаккха, аха. Тхан да, нана, вежарий, уьш колхоз яра, оцу колхозехь. ТӀаккха сыр завод олура, масло завод олура цигахь. Ицце тхан да ха деш вара, дийнахь болх бора цо шен, разный болх. ТӀаккха тхан йиша цига оцу чу балхе хира. ТӀаккха кхин берш колхозе, иштта каллахь вогӀу деш, иштта хениг довла гӀерташ. Бакъдерг аьлча, оцу сыр заводехь тхуна чекхъяьккхина шура а кера йогӀура. Нах чекхъяьккхина завод хилира. ТӀаккха шура а кера йогӀура. Жима там хӀума гӀахь, мацалла ца даьлла, кӀалт-малт хӀума йий, и кера йогӀура. Тхан дена лора цигахь заведующий, тӀам тӀаьхьа цхьа йоккха зуда яра, оьрсий. Оцо къахета хир дара цо. Со а чу ве, суна курс юзе, тӀо, ма вай тош, дӀа ма лайна вай. А шу деваша тӀам тӀехь хилла вара? Деваша вац. Деваша цигахь кхин хилла. ТӀам тӀехь тхайн цигахь хилла вац. Цигахь кхин хилла. И оцу кхин хилла иш хьуна дагахь? Тхан ваша кхелхина Салма бохуш. Деваша а кхелхина цигахь, девешин зуда а кхелхина, тхан вешин зуда а кхелхина цигахь. ТӀаккха девешин цхьа кӀант тӀепаза дӀавайна иза, детдоме дӀавелла хилла, лан тӀехь висина дӀавелла. Шу ца кхетта? И ца кхетта. Талдыкурганской области хилла уьш. 47-й годехь ФЗО вуьгу аьлла. Оцу детдомера дӀавигар хаа суна, цуьнца хилла йолу цхьана зудчо дийцина. Цул тӀаьхьа яздича, ца яздича, цуьнан хьаьстага жоп ца дина. А хӀо гондахьа ярташкара дона шуна бевзаш дона, тӀаьхьа бовза а бевзаш, хӀинца церан тӀаьхье хаа а хууш, цигахь шу долчохь нах барий Ӏаш? Дукха бара. Тевзанера Мусаев Биба-гӀара, Джамбулехь, Джамбулскехь, долчохь. И Мусаев Биби, Эпенди, тӀаккха хӀара шайхин да мила вара? Мусаитов. А, Мусаитов Ӏимран, СайтӀими. ТӀаккха УмаровгӀар Хьамза, Мухьаммад, Хьасан. Тевзанхой бара, Махтера а бара тӀаккха. Уьш тхуна гена бац Ӏаш бара. Иштта бара, дуккха а бара уьш, дуккха. Хьалхара нах бара, масане бу ши. Мегар ду хӀинца хьо цига деша дӀаволавеллачу хенахь, цигахь маца класс яьккхина ахь дона? Цигахь ас бархӀ яьккхира. БархӀ яьккхира. БархӀ яьккхира. 56-й годехь бархӀалгӀа класс чекхъяьккхира, кхин деша ца дешаш, со техникуме деша вахира, ветеринарный техникум. Юха цигахь деша вайн нах ца боху, яра дукха. ДӀа а ца нисделла, цигара кехаташ-мехаташ цигахь йитина. Юха 57-й годехь арми дӀавахира со. А цигара арми вахана? Казахстане дӀавахира. Казахстане, 57-й год. А цигара шуна цӀа бахкале вахана кхо? Как раз соьга повестка хьаделира на отправку. 24 ноября дӀавуьгур ву хьо аьлла. А тханчашна цӀа бахка уже разрешенеш елла, уьш вагонаш чу хевшина, уьш схьа а бахкийтина, со тӀаьхьа а висина, Брестехь служить дина ас кхаа шарахь. Брестехь? Брестехь, пограничный вайн дуьххьара тӀом чу беана. А дийцал кхин хӀума, хӀинца хьоьца цигахь служить деш хилла, хьуна бевзаш тӀаьхьа гергара луруш цхьа а варий хӀо вай долчара? Вай долчара вара. Оцу суьйлийн чохь цхьа кӀант вара, иза вац, хӀинца Дала гечдойла цунна, ГӀойтӀера вара Муса бохуш, кхусар хаьа суна, и велли Жамбуле юха дӀавахана яра и. Иза тхо кхоъ бен кхин нах чу ван вац. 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 А 60-й годе кхаччалц служить дира? 60-й годехь, 16 ноября вайн оккхуза цӀа Ӏа вера со. Вера. ХӀинца оцу хенахь Брестехь служить дечу хенахь, Цигахь дона юха обелискаш до, тӀом бина, кхиниг, тӀаккха нахчий цигахь тӀом бина олуш хезаш шу ма дарий? Да, нахчий тӀом бина бохуш. Дацара хӀетахь цигахь вайнах, хӀетта бен кхоалгӀа призыв яра со. КхоалгӀа. Тхоьга дийцан ца дуьйцура, дӀателлича вайнах хиллера цигахь. Церан тӀерш, вайнехан тӀерш ма хилла де. Вай вон до, Средняя Азия тӀерш шу бохуш Ӏийна ду, вай служить деш хилла. Оцу чохь, хӀинца оцу чохь хила мегаш ду сан, и цигахь долу маьждиг ду, и церкви. Оцу чу ахьа ма боху, пена тӀе язйина, цӀераш яра хьайна, минех, минех, минех бохуш. Иштта уьш хилар делахь, вайн нах хӀетахь гӀарабевлла буьйцуш ма бацара. Бийцан ца лаьара цара. Дийр ду тӀаккха хьуна цо арме цӀа веначу хене, Арме цӀа веана. ТӀаккха цӀа веначу хенахь юьртахь долу хьал муха дара дуна, и цуьнан хӀун даг ду? Делахь догӀу ша дерг, хьал муха ца догӀу арме вахана цӀа веначу стагана. Охьа ву, шела воцуш некъ бацара. Цхьа тача дара, оцу бешаш чухула охьа, дийнахь сарралц охьа, дӀай-схьаетташ машенаш. Охьа водар хьо. Юха шелахь цӀа ван везаш хилча, лакха хӀинца маьждиг долча а хӀоттий, дийнахь сарралц Ӏийр вара цӀа йогӀуш машен кхетахь. Грузовой машен тӀе. ТӀехьа вара ца хетахь, гӀаш ван дезар иштта положение. Хьамзат, хьо юьртахь дона, цӀа даьхкинчу хене, хьуна хьан хьесапехь хӀинца хьо жима стаг ву хьо дона. Оцу хене дона, юьртахь юьртда а, председатель колхоза уьш дона, бу олуш, цӀераш дагайогӀу? Дуьххьара дона, муьлш хилла аьлла, оцу хене хьо цӀа веначу? Со цӀа веначу хенахь, юьртда, хӀокху махка тӀехь, тевзанахь ца суна аш дика массо. Махка тӀе юьртахь ву. Махка тӀехь юьртда Тайсумов Ӏалади вара. Юьртда. 60-й года. 60-й года. Юха иза 61-й, второй годехь председатель колхоза харжира. Ӏалади. Колхоз цӀе хӀун яра оцу хенахь? Орджоникидзе яра. Цул хьалха цӀе хилла олуш хир дий? Ца хеза суна кхузахь. ТӀаккха колхоз, хӀокху дехьа Карл Маркс. Карл Маркс яра. Колхоз яра. ТӀаьхьа Прогресс совхоз яра цуьнан. А кхузахь дона, хьан дош, кхузахь дона, и колхоз дуьххьара Орджоникидзе хилира, колхоз имени Гилязова аьлла, колхоз ма хилла кхузахь? И суна ца хаьа, суна жима хилла суна. Шайтан хьо ду. Гилязов, дона, кхузахь дона, цхьа чекист хилла, тӀом беш дона, обарг Сталин вийна, цуьнан сий дона, тӀе хилла. Ти иштта хилла. ТӀаккха кхидӀа дона, хӀинца и Тайсумов ю председатель колхоза харжа. А юьртда лакхара и Жунаидов. Жунаидов вари? Вара. А весна уьш вари? Вара, вара, ГӀирма вара. ГӀирма, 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 вара. ГӀирма дӀаваьлча, Чакаев Лом-Ӏела вахара. ТӀаккха Абдуллаев Завали. Завали, Хьамзат, цул тӀаьхьа Хьамзат. Хьамзат хӀинца тӀаьхьа. ТӀаккха и оцу хенахь директор школы мила вара дуьххьара хьо цӀа веначу хенахь? Со дуьххьара цӀа веначу хенахь, Исраилов Сайд-Ахьмад хиллера, хӀетте и дӀа а ваьлла. 60-й года. ХӀаъ, и охьа деша ваханехь, муха вахана, дӀа а ваьлла, дӀаваханера Сайд-Ахьмад Исраилов. А цо дукха болх бина хӀара муьлхачу вац? ХӀаъ, ца бина цо, со цӀа веначу хенахь. Юха Гулуев Сайпудди вара. Сайпудди. ХӀаъ, Сайпудди дӀаваьлча, и хӀинца юьртда Ӏийна волу Абдуллаев Завали Ӏийра. Завали, суна дагадогӀу. Директор школы вара и. Юха Завали сельсовете а валийна, ара, Мухьаммадин ваша. Абдусаламов. Абдусаламов Зайнди. Зайнди вара. Директор вахара. ТӀаккха хӀинца ши. ХӀинца ши ди туху иштта. ТӀаккха оцул хьалха дона мила вара иза директор хилар. Цул хьалха олуш мила вара те, ну, дагадогӀу дона хӀинца? Оцу Сайд-Ахьмадал хьалха оьрси хилла, Самодин бохуш. Самодин хилла. Уггар хьалха дона кхузахь. Кхузахь вай нах цӀа бирзинчу хенахь дуьххьара хилла директор школы Самодин. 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 ХӀаъ. И ткъа хӀокху чохь Ӏийна, хӀокхунна и хӀинца хьалхара чохь. Во. Самодин. А цуьнан доьзалан барий кхузахь? Со цӀа веача, Самодин вацара кхузахь. Вацара. ХӀинца тӀаккха хӀинца тоху махка тӀехь дерг дона кхин ду. ХӀинца кхузахь дона, аса тхан цу ма яздечу хенахь, дешна нах, Ӏелам нах дона, молланаш уьш хьахийна. ХӀинца тоху махка тӀехь дона, хьалхе дуьйна баккхийчара дуьйцуш, хьуна иштта генбевлла дешна нах дона, Ӏелам нах боху, тӀеша, муьйчу хезар дона, тӀеша. Метта Ӏабдул-Муслим гӀайра, воккха Абу-Бакар волуш стаг хилла. И хилла Ӏелам стаг, дешна стаг. ТӀаккха Хьажмурд бохуш хилла тхан кхузахь. Оцу Делла, Хавас гӀайра хилла, цуьнан фамилия ца хаьа суна. ТӀаккха иштта уьш хилла суна, кхин ТӀаккха вот хӀара, мила вара лакхара, Юсуп-Хьаьжа бохуш ду, эвлаяъ ду, тӀаккха да а долуш ду. ТӀаккха кхидолу юха хӀара, юха оцу ата гӀо волуш ву-кх дона, Мухьаммад-Хьаьжа, Мухьаммад-Молла бохуш ду. Молла Мухьаммад. И меттехь цуьнан зиярт ду. Оцу Юсуп-Хьаьжин церан уллохь зиярташ ду. И Молла Мухьаммад сан денене ненан да ву и. ТӀаккха юха до и до Ӏабдул-Хьаьжа бохуш хезий хьуна ду? Ӏабдул-Хьаьжа. Ӏабдул-Хьаьжа бохуш, кхузахь суна. До лакхара шайхи гӀайр хилла бохуш ду. Ӏабдул-Хьаьжа бохуш ду. Юсуп-Хьаьжа санна. Юсуп-Хьаьжа санна да а долуш ду, Хьаьжа цӀе а ван ду, иштта дила а дила. ТӀаккха до и тхан гӀаттам болчу хенахь эццехь до юкъахь хьахийна, машар беш, иштта и дуьйцуш хезна. Хезна. ТӀаккха до лакха и ТӀалхьат дуьйцуш хезий хьуна, и ТӀалхьат ду. ТӀалхьат, вайна суна ган гина. ТӀалхьат дешна стаг вара. ТӀаккха уьш вайша буьйцуш берш дӀабевлча. Абу-Бакаран кхин а муха ду, вара? ХӀара Муслим Абу-Бакар. Муслим Абу-Бакар. Муслим Абу-Бакар вара. ТӀалхьат вара. Макан Якъуб вара дешна стаг. ТӀаккха иштта, тӀаккха Межи хӀара муха ду? БӀагаев Салавди вара, Межиев Вахаб вара. Вахаб, ва. ТӀаккха иштта бара-кх, нах бара-кх. Мегар ду, дика нах бара. Бара, мегар ду, Хьамза. ХӀинца хӀара, хӀинца хьан кхузара дона балха хӀоьттира хьо, я дона оцу хьайн образование агӀор кхидӀа болх муха дӀаболийра? Йо, со армера цӀа веача, Венахь вара управляющий Госбанк, тхан дешан кӀант. Абуханов Шаид ваша, Джелил бохуш. ТӀаккха цуьнан кхо кӀант ву, хӀинца Заур, Захар, Тимур бохуш, уьш заграница Ӏаш бу. И цхьана классехь дешна вара тхо, со армера цӀа вахча, и воцуш ло ма веа со. Юха цӀа а веана, сайн кхузахь со второй класс шофер ву, пӀан де ду, хӀетахь цхьа хӀума ду моттар второй класс. Автобус тӀе вахала бохуш. Цуьнга элира ас, со гӀала автобус хилла, хьан стига ваха волуш ву, автобус тӀе вахана бакъо ю сайн извоз аьлла. ДӀавала, куьгластара цо, ма гӀо цига, ма гӀо хьо. Шена хаа хьо вахийта меттиг аьлла. Иштта вахийта везаш ву. Хьо школе балха ваха веза. ДӀавала, хьан Дала къамел ма де. Школе муха воцу со боху ас. ДӀавала, хьуна санна бераш дукха дезаш адам шена гина дац, хьоьга цаьрца болх балур бу. Тевзанахь цхьа меттиг яьллий хе шена. Зав районо шен гергара стаг ву, ша цуьнга приказ язйина. Вай сан цхьа кехат ма дац боху ас. Алла Джамбулехь диссина ма ду со. Деша ваха кехат. Оцун гӀайгӀа ма бе, ша уьш хьадайтур ду. А Зав районо мила хилла оцу хенахь, виц волчу? Дела, Арсханов вара, Арсмирзаев вара, хас воккха стаг вара. КхидӀа дона, и кехаташ дона, юха, диссина. Уьш доцу, и ма дийцахь, элира, и ма дийцахь, буьйсаккхуш Ӏаш ву со. И ма дийцахь, вайша кхана хӀун дийр дай, хӀун дийр ду? Уй, волчу а веана, хьанкера приказ делла, дӀавахийтур ву ша. Тевзана. Ой, дӀавана, ас тевзан бераш, ас хӀунда юьйцур ду, балха ваьхна. Шена хе, хьоьга балур буй хе шена, хьуна бераш дукха дезаш. Делахь цхьа хих сайн аьлла, болх боцуш. Со-м хӀета-хӀета сайн машинаца ойла луш ма ву. 60-й год дуй? 61-й год. Первый, 61-й год, да. Юха, Делахь, дона бакъ. Ӏуьйранна тхаьшна чай май мел хӀара балха вахана езаш ву. Балха а вахана, цхьа жима оцу шен банкехь цхьа хьажа а хьаьжна, юха цӀа а веана, вала вайша, и Зав районо волчу вада. Хьаккхина дӀа чу вахана. Салам-Ӏалам делла, воккха стаг вара, тхоьшинга хьаьжна, вара, воккха стаг ву. Иштта хьенех элира боху, хӀара шен гергара стаг ву, хӀара школе балха вахийта езаш ву. Мичахь вахийтур ву вай ша, оцу. Тевзанахь меттиг яьллий хе, шен цхьа меттиг яьллий хе, цига дӀавахийта везар. Делахь, делахь, кехаташ-мехаташ, кехаташ тӀаьхьа дӀанисдийр ду вайша. Приказ яздаьр. Кехаташ тӀаьхьа яздаьр вайша. Йо, ас элира, делахь, накъост, хӀокхо хьийзош ву со, хӀун хилла хууш дац хьуна оцу балха. И шена хеар бераш дукха дезаш вара, хӀокхунца болх балур бу хе шена. ТӀаьххьа 1 числахь, 2 марта, 61-й годехь. И приказ яздина, оцу дийнахь яхийта хьайн цӀа аьлла. ЦӀа веана со, кхин попутный машина яц, венара вац. Тевзанара со хӀинца вайн сельсовет йоллучу ас Тевзанахь. Метте майданахь, Ӏуьйре. Иза гӀора ву хьуна кхузахь заведующий школой, тхан начальником я. Начальник, хӀа, хӀа. Эли. А мила ву заведующий? ХӀарун ву. ХӀарун, хӀа, ХӀарунович. ТӀаккха хьавогӀуш и ву, дӀа тӀе а вахана, ас боху, де дика хилда хьан аьлла. Салам дала, эхь ма хета суна, воккха хета суна, воккха хета. ХӀа. Диканца дукха ваьхна хьо. Кехат дӀаделина, ас меллаша кхаьчна, къамел ца деш. ХӀа, вуй заведующий, ваша, дӀаделина. Хьажа, хьажна. Кхузахь. Делахь кхузахь цхьаъ. Ва ма ву хьоьху бохуш, хьоьхархо. Ас цуьнга ала ма элира, ваха вай хьайн приказ да. Ас ала ма элира, шена ло юьртан гергара а волуш ву элира цо. Элана къайн гергара хила, Хагаев вара. Ӏабдулбар. Ӏабдулбар, Ӏабдулбар. Юьртан гергара ву ша, ша дахьар ду бохуш, Ӏадайн. Шайн лора дахьар цара. Ахь суна приказ дина, кхана хьайн балха хьан вогӀур ву. Йола. ШолгӀачу дийнахь дӀавахана со. Ахь бохуш волу Ӏайнал сехьа, оцу Ширвани чохь. Йидо оцу, класс ю. Оцу чохь ву хьуна Иризиева Тамуса, дешархо. ХӀа, де, де, де. ТӀаккха Мантаева Хьава. Эцца Дидиева Кхокхой Марха, яркъаца. Ер до туоча. ХӀа, Мунади. Ер эцца, хӀа, цхьа жимчу хӀусамехь. ХӀа, Марха, хӀа, Кхокхой Марха. Дала гечдойла, хӀинца велла волу Руслан Семеев. Семеев Руслан, хӀа. Иза Семеев Салман ваша Супьян. ХӀа, Супьян дона, хӀа, дона, ца, веллера, веллера. Иза. ХӀа, Сирлембай, ала. ХӀа, тӀаккха. Кхин бара шен Пуд класс ю, и? Первый класс. Первый класс. Первый, и хӀокху эвлара Шахтамир, Ӏимаилия хиллера цигахь балхахь. ХӀа, хӀа. Шахтамир ша деша вода дӀа а вахана, мукъаяьлла меттиг хилла. ХӀа, хӀа, дика ву хилла. Юха. ХӀа, къамел дехьа, хьош вон, къамел дехьа чи. ТӀаккха юха. ДӀа чу вахана, дӀа чу вахана со. Бераш ду, хевшина Ӏаш. ХӀинца шайн хьехархо веана бохуш. ХӀа, хӀа, хӀа. ТӀаккха Йо, веза Дела, хӀунда ийцир до кхаьрда аьлла, дӀатоьхна, схьатоьхна ю. Зайнап дага йогӀу цара суна. Дера ю, ю. Зайнап. И яра параллельный класс, четвёртый класс. Василий, цӀийнда вара, тӀам тӀе вара. Ой, Мухтарова Зайнап, шен йоккха стаг. Суровый, чӀогӀа дика учительница яра. ХӀо юьртара ю аьлла, суна евзаш стаг ма яц. Хьенан ваха кӀант аьлла, со маттера юхайга ву со. Балха веана, балха веана. Бакъ веана, цхьаьна болх бе бу вай. Юха хала атта и бераш, ахь сеца Зайнап долчу ваьхна, делла Зайнап. ХӀинца хӀунда деза те ас аьлла. ТӀаккха цо учебник хьаяла расписание го хьуна, хӀокхунна кечам бе, хӀокхунна хӀара кечам бе, хӀара кечам бе. Кечам бе, бен дика дуьйцу аьлла. Иштта юха Ӏимаили ма ву, делкъал тӀаьхьа ву Ӏимаили. ХӀара чекай. Юха дӀахьийзаш, схьахьийзаш, иштта, цхьа жима, цхьа некъ тӀе вала вуьйна тӀаккха. Цхьа некъ. Хууш ма вац, цхьа урок дӀаяхьар гӀуллакх, и сацар гӀуллакх, цхьа. Оцу хенахь и хууш дац, Ӏемиш Ӏамо. Юха. Ваха, хьайн аьлча, Дала гечдойла, ХӀарон элира соьга, хьенех элира боху. Делахь цхьаъ вагӀахь, и поворотный планаш боху, язъеш мукъане вуй хьо элира соьга. Делахь язъе еш хир ю кхин хӀума ялахь. Вадар кхин. Вадар. Юха. Ца хьажа кхуза, язъеш мукъане вуй хьо. Юха. Ӏимаили генас, Ӏимаили делахь, и хӀун ю цхьа сон. Уй, беш бол бу кха. Урок, кечам, кечам, деза. Цо цхьа тетрадь дела, вайн нана йола, цо кхо. Образец. Иштта да. Виза тӀаккха, йо, де, йо, цо, Желил, си кеча хьа да, эти. Цига, да, да, допрос, да. Юха, 63-й год я. Эццахь, виц болу, Хьамзат, эццахь шу доьшуш долчу хенахь Тевзанахь кхин цхьанна яра и школа, и бен, и начальник? Начальник бен, яц. Эццахь, Ӏиналдехьа я эццахь? Ӏиналдехьа яра. Яра. Шина чохь дара тхо, шина чохь дара. Шина чохь дара. Дара. ТӀаккха кхузахь ду, на первый класс яра, тӀаккха первый класс бен яра кхузахь? Хьо, и шу долчу эцу условиях. Первый, второй яра массо а кхузахь. Дехьа четвёртый классе кхаччалц. А, дехьа тӀаккха третий, четвёртый хилла, яра. А, тӀаккха кхидӀа дицал? Шин сменехь ма тхо. А, шин, да. Шин сменехь. А, дицал, дицал. ТӀаккха, иштта шина хьа болх бира кхо, дан цхьана хьа болх, шу кхузахь болх, нехан цӀа чохь ду хьо, ЦӀера. Кхин хьехархо эццахь сехьа муьлш бара? Сехьа со Зайнап дара Ӏуьйранна. Делкъал тӀаьхьа Ӏим-Ӏели, опять Зайнап массо а оцу шарахь. Иштта. Дехьа мечигаш ма бара, тхьа. Мечигаш бара. Оьрсий бара, оьрсий бара. Нохчий дехьа цхьа а вац. ХӀара Ӏабдул-ГӀани вара Тайсумов. ТӀаккха юха тӀаьхьа Ӏийдан яра шу беш, бегина йолчу хенахь. Ӏабдул-ГӀани ву, суна дагадо, завуч волчу хенахь. Завуч волчу хенахь. И тӀаьхьа ву дан? ТӀаьхьа ду и, тӀаьхьа ду аьлча, ас